Ech freeë mech wierklech doriwwer, datt haut dës Motioun hei an der Plénière zur Diskussioun kënnt. Merci och, Madame Minister, fir Är Präsenz. Et geet dobäi ëm eng weider Moossnam géint déi sougenannt Lenteur judiciaire, an zwar ëm d'Schafe vun engem neie separate Geriicht fir Asyl a Migratiounsfroen, dat mam Haaptobjektiv, fir déi laang Délaië bei den Affären op eise Geriichter kënnen erofzesetzen. Mir als adr begréissen, datt dës Regierung scho Gesetzesinitiativen op de Wee bruecht huet, déi dëser negativer Entwécklung entgéintsteieren, mat zum Beispill méi Magistraten, déi rekrutéiert solle ginn. Ma mir brauchen nach aner Moossnamen. Mat déi wichtegst ass fir eis eben d'Schafe vun enger spezieller Juridictioun fir Asylfroen, e regelrecht Asylgeriicht. Dës Demande kënnt net vun der adr, ma vun der Justiz selwer. Här President, d'Verwaltungsgeriicht ass mat ëmmer méi Asylaffäre befaasst, wouduerch Affären, déi de Staat an d'Gemenge betreffen, ëmmer méi Retarde kréien. En neit Asylgeriicht géif dofir zu engem besseren administrative Fonctionnement vum Land bäidroen. A parallel dozou wär eng nei Juridictioun och gutt fir d'Asyldemandeure selwer, deenen hir Affäre méi séier an effikass traitéiert kéinte ginn an dës domadder éischter wéissten, wou se dru sinn. Frankräich an d'Belsch hunn a Saachen Asyl schonn zënter Jore spezialiséiert Juridictiounen an d'Liewe geruff. Bei eisem belschen Noper gëtt et zanter 2015 sou eng Juridictioun, déi gutt fonctionnéiert an un där mir eis inspiréiere kéinten. E grousse Virdeel wier, datt hei net onbedéngt Magistrate missten agestallt ginn, där et jo schonn net genuch ginn, ma einfach Juristen, déi sech mam Asylrecht auskennen. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, ech komme schonn zum Schluss. Fir der Lenteur judiciaire entgéintzewierken, muss all nei Geleeënheet genotzt ginn. Dat hei ass eng dovunner an ech bieden Iech dofir alleguerten ëm Ënnerstëtzung fir dës Motioun, well et kann net sinn, dass et dacks och déi kleng Leit ëmmer méi schwéier hunn, fir viru Geriicht zu hirem Recht ze kommen. Fir si ass et finanziell gesinn e ganz groussen Ënnerscheed, ob eng Affär séier dru kënnt oder jorelaang schleeft, well d'Affekotskäschten dann deementspriechend méi héich sinn. Ech soen Iech Merci. Très bien.